Duna Dios djis un tiki di bo tempu i reflekshoná kon grandi bo Dios ta. Awe e título di nos meditashon ta Kachó i nos versíkulo di meditashon ta wòrdu hañá den e buki di Juan kapítulo diesinku versíkulo diestres. Ni un hende no tin amor mas grandi ku esaki, ku un hende ku ta duna su bida pa su amigunan. Kachó ta un di e bestianan di mas amabel pero tambe un di e bestianan di kas di mas preferí. Ta eksistí un promedio di 339 rasa di kachó ku ta wòrdu kategorisá den dies grupo segun nan propósito òf funshon, tamaño òf aparensia. Kachónan tin manera un kusinchi bou di nan pia. Esaki ta pone ku nan por kana i kore fásilmente riba kuater tipo di suela. Kachónan ta konosí pa tin un abilidat super bon di skucha i hole. E kachó su nanishi semper ta muha. Nan por komuniká ku otro dor di holónan. Nan por asta marka nan teritorio lagando sierto holó atras. Di mes manera e kachó su olfato por detektá malesanan serka hende. E animalnan aki tin un inteligensia inkreibel ku por desaroyá na un nivel ekivalente na e inteligensia di un mucha di dos aña. Kachónan ta kapas na komprondé mas o ménos doshen palabra i tambe gestonan. Dor di añanan, historia a registrá diferente kasonan kaminda kachónan a salba bida di hopi hende. E animalnan aki ta wòrdu konsiderá animalnan mashá konfiabel i leal. Pa e mesun rason aki nan ta guiadónan di hende siegu, vigilá i kuida bibiendanan, yuda buska hendenan pèrdí, kompañá hendenan ku ta biba nan so i tambe asistí den e trabou di un polis. Diariamente e animalnan aki ta alegrá bida di hopi persona. Ku rason kachó ta wòrdu konsiderá e mihó amigu di hende. Palabra di Dios ta bisa nos den Juan diesshete versíkulo tres, I esaki ta bida eterno, ku nan por konosé bo, e úniko Dios berdadero, i Jesucristo, kende bo a manda. Den e versíkulo aki di e Evangelio di Juan, Beibel ta bisa nos ku bida eterno ta nifiká konosé Dios i konosé Jesucristo. Kiko ta nifiká konosé Dios? Pa nos por komprondé bon, laga nos konsiderá loke Bírgen Maria a kontestá e angel ku a bin trese e bon notisia ku e lo bira mama di un yu hòmber. Den e lenguahe ku Beibel a wòrdu skirbí, originalmente Maria ta kontestá, Kon esaki por ta posibel siendo mi no konosé un hòmber? Maria ta usa e palabra konosé pasobra e palabra aki ta impliká muchu mas ku un konosementu intelektual òf un konosementu superfisial. E palabra konosé ku Beibel ta papia di dje ta nifiká tin konosementu di e hende a base di un eksperensia personal, un relashon íntimo ku e persona. Pues, den otro palabra, Maria tabata bisando ku nunka e no tabata tin eksperensia personal ku un hòmber i ku e ta un bírgen. Ta kon lo ta posibel pa e haña un yu? Pa bai bèk na nos versíkulo di Juan diesshete, loke Dios ke bisa nos ta ku pa nos haña bida eterno, nos mester tin un konosementu a base di eksperensianan personal i un relashon íntimo ku Dios e Tata i ku Jesucristo. Dios su mayor deseo ta pa nos ta su amigu. E ke tin un relashon ku nos. P'esei, ora ku e hende a kometé piká, Dios tabata miserikòrdioso i a duna hende un di dos oportunidat. Dispuesto na hasi lo imposibel pa salba hende, El a bandoná su gloria den shelu, tuma forma di hende, nase komo hende i biba meimei di nos. Esaki ta e prueba di mas grandi ku Dios ta stima nos i ke ta nos amigu. E siman aki, ban traha riba nos relashon ku Dios. Ban invertí tempu pa konosé Dios mas di aserka studiando su Palabra i hasiendo orashon konstantemente. Hasi e palabra di orashon aki huntu ku mi. Dios di shelu, awe mi ta yama bo danki pa e oportunidat di tin abo komo mi mihó amigu den mi bida. Yuda mi kultivá e relashon ku mi tin ku bo diariamente. Amen. Mi kier a deseá bo un dia bendishoná. Duna Dios djis un tiki di bo tempu i reflekshoná kon grandi bo Dios ta.